taofiga o lou agaga, matua e o tupulaga, o sina ua lupele, o loa taua o le fanau le Nofoalii pe a faamaoni, o le lagi lo tanu moni, fanau o le. Talofa, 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 talofa lava. Ia, malo le soifua manuia, malo foi le lagi mama i lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faatalofa atu ai i le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua. O le a le Ekalesia o lo o outou aso ai le ipuvai o le soifua, ia e faatalofa atu lau turisi Samoa i lenei vaega o le taeao. Malo afua i lau maua le paia e o le tatou atunuu, ia i le paia foi i aiga ma latou tama, o tama ma aiga, aiga o tupu, aiga o nofo ma aiga o papa, faapea foi aiga e fia o lo o tausi vaatele i tupu o le atunuu, maise aiga e lua lea o lo o latou faia le fatuaiga tausi o le faafaileleina o tupu o le atunuu. Ia, tulou foi le usoga ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti i lenei vaega, Talukalame, Sua ma Vaifanua, Fua ma Aitulagi, Ole ma Saleaaumua, Tama le Manuatele ma Tootoo Faleula, Lia Faatui le Toto, Faleagafulu. Malo le soifua manuia o paia lasi na o le tatou atunuu, lea tatou te epa ai i le falematu, ia ma le tatou po le fala, ia aua se manuia o le tatou Malo, aemaise o tatou aai e lua. Faatalofa atu foi i luga o upega tafailagi ia Amelia Faamoana, e le i tofa Amelia Faamoana, na lapo mai lava ia e faaemoemo mai ia le like ma le share. Faatalofa atu ia Amelia Faamoana, Faatunu Tofa, e moni Samuelu, latou nei o lea ua mafuta mai. Talofa lava nai tuafafine, nai uso ma aiga uma, aemaise outou nei ua le i luga o upega tafailagi. Isaako Lafaele, malo soifua manuia. Talofa lava le mahuniai Shepin Andrew, malo, malo foi ia ia te oe le masaniai, faafetai mafuta mai pea ia so tatou mafutaga, ia aemaise foi Faamate a Sunu, malo lava Faamate ma Sunu, faatalofa atu ia te oe i lenei vaega o le taeao. Nua Maulalo, faafetai tele lava Nua Maulalo, momoli atu alofaaga ia te oe aemaise foi le aiga. Faatalofa atu ia Maria Fiu, malo lava Maria Fiu, ia ma nai outou aiga o lo outou maimoa mai i le tatou polokalame. Faafetai tele lava ia mafuta, aemaise foi ia Hele ia Helemena Ioe, ia na malo lava ia te oe Elemeni, Lemani Ola matua kelekele nei Elemeni, Polly Strong, faafetai tele, faafetai tele lava Polly Strong, faafetai tele. Tino Tui, talofa lava Tino Tui, ia o tama sasao a ia e, ia aemaise foi ia faatalofa atu ia Soo Tui, malo lava Soo Tui le mafuta mai, Euta Robena, malo, malo Euta Robena, faafetai tele, ia ua le faia ni outou galuega ia po o outou malolo foi, ia a ua faavagavaga mai lava outou taimi tatou te faasoa ma tatou talatalanoa. Samoa Toafilemu, faatalofa atu, malo lava foi le onosai, ia aemaise foi ia Elijah Tuinuti, malo lava Elijah, faafetai tele foi mo lo outou sao taua i le tatou faigamalo, aemaise foi ia si ou tuafafine ia Emoni Samuelu, malo lava Emoni Samuelu, faatalofa atu ia te oe, aemaise le aiga, o outou ia lea e lalelei ai luga o le tatou upega tafailagi, e atili feikai ai ia le auvaega lea ia tatou ma outou, aua foi e le maua tatou, e le maua e, leaga la teine ma tama, a ona fai latou seu i luga e pei e moomoo mai ai latou la e ia ae faafetai maua outou avanoa ia tatou te feiloai i luga o upega tafailagi. Faatalofa atu foi ia Iupeli Mulipola, faafetai tele Iupeli Mulipola le mafuta mai, momoli atu alofaaga mo oe ma le aiga i lenei vaega o le tatou polokalame. Faatalofa atu foi ia Penetito, talofa Penetito i luga o upega tafailagi, malo lava faafetai tele mafuta mai. Faatalofa atu foi ia Tali, ia Tali lea e mafuta mai Moefanua, ia malo foi ia Lotomua, faafetai tele Lotomua mafuta mai lenei vaega o le tatou polokalame. Ia ma outou uma lea e mafuta mai, ia faatalofa atu, ia aemaise foi Tolua Vili, Tolua Vili, ia o le Aso Faraile lenei, faafetai i le Atua o lea ua tatou i ai foi i le faaiuga o lenei vaiaso, a o lo o tumau lona agalelei faasoasoa mo outou pei ona tatou toe feiloai i lenei taeao fou. O le vaega taua foi lea sa, ia aemaise foi tatou molimauina i luga o upega tafailagi. Ia, lea ua amata ona faagasolo foi sauniga ia o le tuuahi o le Malo i se tasi foi o alii mamalu o le Malo. Ona i ai a Afutoto Evile, ioe, ia Afutoto Evile. Ia, matau atu matagofie, maise foi le papaga ia le tofalaiga sa faapena foi ona molimoli mai ia e le tofa foi ia Fanomua Hawaii, ia po o le afioga foi ia Tagaloa Matua, ia po o le afioga foi ia i le Alaiataua, ia ia po o le fetalaiga foi i le Siapo Lautele ia Soalo. Ia, malo faafetai fetalai. Matagofie le faamoemoe, a, ioe, o mea ia e matagofie ai, ia, le matau atu o le tagata lava tapena i aso faapenei. A, ia, ma e le taumateina lava ia le fofoga foi o le tofa ia ia Fagamua, ia, e masani i aso faapenei. Momoli atu le faamalo ma le faafetai. Ia, aemaise foi ia le matou avatu foi le matou foi faa faamaise i le aiga galua, aemaise foi aiga o tama ma le tina, le susuga foi ia Futoto Evile, ia ma le tuua faafuasei o le mafutaga, ia i ai pea le agalelei o le Atua, ia ma faapena ona foai pea le loto tele. Ia e eseese mai lava foi le tulaga o le valaau a le tagata e alu ai, ia ina ua tatou toe silasila foi ma vaai i le isi itu, ia ae o le ala lava le tasi tatou te o ai. Ia atonu faafetai foi ua alu le malaga a si ou uso, ia ua motu atu ia ma le tulaga foi lele e le i loloto tele lona oo le olaga o le tama lea i le a, ia i le mea lea ua oo i ai lo tatou soifua ma lo tatou ola. Tele fai fai tuua fai fanau, totogi pili, tele pili lea e fotufotu ai mai, ia ae ia masalo ia afai o faafofoga mai se aiga, ia ou te iloa e laitiiti lava le uso. A faafetai tele lava Peter Leiataua, momoli atu alofaaga ia lau susuga Peter Leiataua, good morning atu foi i lau afioga, aemaise foi Lotomua TL, ia good morning, malo soifua, aemaise foi ia Penitito, faafetai tele lava mafuta mai, Melia Faamoana, a outou ia mafuta mai, faafetai tele lava Tuimafono Ese, ia malo lava Tuimafono Ese. Aua ne i galo le tatou faiga palota lea ua a tatou tapenaina le faiga palota lea ia ioe i le Safata muamua. O le tatou sui na i ai le tatou sui tamaitai e toalua. Lona uiga o ai lava o le a tulai mai o tatou lena, tatou lava lena. A ia o le isi vaega foi lea ua matauina atu i le i le tatou faigamalo, 18,500, I mean, 18,500,000 ua faamatuu atu le tatou faigamalo ia agai i le aoga o le tatou atunuu, aoga uma lava. Tou silasila Samoa i le alu o le taufaaleaga lea e alu nei. Ua matautia le alu taufaaleaga a tagata lea o Pulotu ma le ai mamoe lea a. Lea ua aia mamoe ka tamaiti laiti a. Le mataga o le mea lea se ou toe talanoa atu i le mea lea a. Ua vaai atu i luga o upega tafailagi. Se o atu muamua le vaega lea ina ia manino ai le tatou atunuu a. O lea e aumai le taufaaleaga a tagata ae aumai i luga o lou igoa a. Ae avatu lou lou avanoa aemaise ai le tulaga foi lele i le aafia fuafuaga ae le i fai usa. O le tulaga lea ou te fia talanoa ma ou fia faasoa i ai, ona e fai si ogaoga o le ae se i faamalulu atu se i taugata atu le tatou ad muamua lea manu mo le avanoa. Ioe, le Pasefika League, le Pasefika League, e leai lava se tasi faleoloa i totonu o Melipone e tutusa lana auaunaga ma le tatou Pasefika League. E leai lava se faleoloa e soso atu pe latalata atu ia ina ua tulai mai le Afioga Tupia Fomina John ma le faletua ia Alite ma le auaunaga o le tatou Pasefika League. Le tele o taumafataga manogi lelei ua tapenaina sauni lelei mo oe aua lau afio mai. Aisea e toe faatali ai o le la ua i totonu o le tatou. tatou ai mo tatou maota ia le laufanua matagofie o le Pasefika Link. E te susu mai so se taimi e matuai maua le avanoa e te saoloto ai ae aua e matuai paū pau lava le tele o le tamaoaiga e te maua i totonu o le faleoloa o le Pasefika Link. Oka oka lea ua outou silasila matagofie le tapenaina faafilitoaga e le Afioga Tufia Faumuina John ma le auaunaga o le Pasefika Link ia le latou faleoloa aemaise ai Samoa ua o lo o manaomia le fesoasoani e ala i tupe alofa i Samoa e pau lenei faleoloa o lo o maua uma ai vaega o lana auaunaga. Nisi nei o tamalii o le tatou atunuu sa faapea ona faasoa mai e a sou silasila ma sau tagatagai i le tatou faleoloa lea. Oka oka, ne manaia le faleoloa a le Pacific Rim. It's very nice. Oka oka. Ia, e a, e a, e a tama lea? Ioe, matagofie tele i tapenaina e le tatou faleoloa o le Pacific Rim. E a se tinā lea? Ioe, o le manaia ia, o le matuai matagofie ia o latou oloa, aemaise tupe lafo i Samoa. Faafetai Pacific Rim. A sa e toe faatali ai, fia mai tala mai a o tatou ueva, ae le gata foi lea, lea ua i ai le tasi a le faleoloa o le Pacific Link ia i tonu o le aai ia o Dunstan Road. Faafesootai mai loa le numera 0409 634 431, 0409 634 431, 0409 634 431. Le isi numera e te faafesootai mai ai le tatou pulega o le 0419 022 771, 0419 022 771. Vili mai loa, tatou feiloai ma se i o tatou poupou sangi ai, lafo foi tupe aemaise la pusa i Samoa. E muma e alanga, ma faafetai oe Iesu. Le ufi fatafata o le amiotonu tapena i lou finagalo ma le moni oli o. Pese, pese, fia, fia, whanau mai Iesu Mesia, e ifo angelu mai luga, ia viia Iesu faaola. Pese, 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 fia, fia, whanau mai Iesu Mesia, e ifo angelu mai luga, ia viia Iesu faaola. Talofa, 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 talofa lava. Ioe, po o le a lava le tele o feau ma galuega o le aso, e maua loa le meta ua lava ma toe lea. Aua e maua ai le faamama-avega ina ua e tagofia le meta, ua so o se gasegase ua pepesi mai nei vaitau. Ae aua te pone o le meta lava na te fofoina i lalo. O le a lava se gasegase o lo o e aafia ai, aua e te pone. Na lou vili mai lava le tatou Pusili ia le afioga i le faletua ia Fale-ina-Tapu, ia po le afioga ia Falevalu a Saiga Folava i le tatou numera lena, 0488 99 5235, 0488 99 5235. E leai leai lava se isi lava fualaau e sili atu i le meta. Ua na o le meta lava o le tali lea o ou manaoga. Ona tatou maua lea o se aiga fiafia ma se aiga manuia pe afai tatou te inu le meta e maua ai e tatou uma le olaga fiafia ina ua aveese faamai o lo o aafia ai lou soifua o so tatou ola i nei vaitau ua tetele mai faamai, ua tetele pipisi mai natura faaneionapo, a o le meta o le tali. O lau nei loa tatou telefoni na 0488 99 5235, 0488 99 5235. Le afioga ma faafesootai saoa le afioga i le Tamaitai Pule ia Fale na Tapu ia po le afioga ia Falevalu Saiga Folava. Pese, pese, fia, fia, whanau mai Iesu Mesia, e ifo angelu mai luga, ia viia Iesu faaola. Ia le laa o le tatou Pasefika Lini lena i totonu o le tatou ai Melipone, lena ua maua tatou pusafai ia ma le tatou tagatalo fresh mai Fiti, a talo foi le Niue, na ua maua i le taimi lenei, aemaise ai le tatou tele o pusafai ma tulaga e pei ona i ai oloa i totonu o le tatou faleoloa lena o le Pasefika Lini. Lona uiga, faafesootai lava le afioga i le Faumuina John ma le faletua ia Lite e tusa ai ma lea foi auaunaga ma tupe lafo i Samoa, o lea e tele le rate o le vaega lena, aemaise ai foi o tatou atupusa. E faatalofa atu foi i le tatou alaleo i le afioga i le Tupufia Faumuina John ma le faletua ia Lita ma le auaunaga i lenei vaega o le tatou polokalame. Faapena foi ona faatalofa atu i le afioga Ia le fatua ia Fale na tapu usuga ia Luaiva ma le Nofoalo, malo le tautua. Ma tatou mea ta faafesootai sao a ia le fatua ia Fale na tapu, o ia lea o le pule o le tatou mea talitonu Kuisalani. Lea ua matauina le toatele tagata ua malolo ai, ia ma ua maua ai le faamalosiaga ina ua latou taumafa i maino le fualaau o le meta, ia ae tatou tau atu loa le taugata, fiti loa, ali loa, o le taugata lena la e auala mai ai le faamanuiaga. Ae alu pea la oe i tama na tai pau, ia lona uiga, o le a aafia ai lou soifua maloloina, tele ai mai e tupu ia te oe. Faatalofa atu ai i latou lotu, ia faasoo tauloa. Faatalofa atu soo a lotu faasoo tauloa sa foi, ia aemaise foi ia faletua ma le nofoalo, malo po le aiga foi lotu, faafetai tele mo lea tolofaaga mo le aiga, ia aemaise foi le tatou master lea mafuta mai Niu Sila. Ua laka se taimi e fai ai le tatou Zoom ma le tatou master lea i Niu Sila, ia le susuga ia Faua Fataape, ia lea lava e matauina i luga o upega tafailagi, e le alo, a, e le alo, taumua-tasi lava tamaloa e tuusao lava le gagana, a, ia e faigofie foi ona malamalama ai tagata, a. Faafetai tele lava mafuta mai o le uso Faua Fataape, momoli atu alofaaga aemaise foi ia agavaa Leasapai i lenei vaega o le tatou polokalame. Faatalofa atu a agavaa Leasapai, ia faamanuia le Atua i le weekend. Tui and Iakimo, ia malo le lua a, a Tui and Iakimo, a le lua, alo momoli atu alofaaga mo oulua, ia maua foi oulua soifua manuia, ia ma le lagi e mama i lenei vaega o le taeao. Ia Sina Aleki Kiosoma, Kiosome, Sina Aleki Kiosome, talofa lava, malo, malo faafetai ia Tulimafono Ese, ia aemaise ai i Moni Samuelu ma i latou ia i luga o Tafailagi, ia e faatalofa atu si o tafine, ia pulepule o le tatou meta, lea ua mafuta mai luga o Tafailagi, fatua ia Fale, ia na tapu, ia aemaise foi le susuga ia Luaiva ma le nofoalo. Malo le tautua. A, a se i faaauau pea lau talanoa atu i le tulaga ia i le faaleagaina o lou igoa, aemaise ai o lea ou te vaai atu i le, a, i le tagata le sole, o le matuai tulou, o le matuai ta'a numera tasi, a, le fafine lea o Hana Pila, a, tasi lea fafine lafilafi, ua e fiu e lafi, a, ana matuai masani mai ai i luga, a, vaai la i tagata nei o lea na lafi ma omai lava Fuimaono o talalelei, a, o le mea la ou te faafetai, lea ua uma ona lipotia, lea ua lipotia i le, a, ia aemaise ai la o le faaaoga mai la o lou ata, a, aemaise la le tusitusiga le faapea na ave ia Mau Hunt, a, se kou silasila ai, tagata tonu, o le maile tonu lava, lea ai puaa ai vao solo, a, o le tusitusiga lea, tou silasila atu i luga, o le page na, o le page a Turisa mo Life. Ua vaai le faaaogaina e le tagata o le mea lea. A o lea e aumai ai le taufaaleaga i le uso ia Mau. Talofa, silasila lelei i tusitusiga. A, o le manaia foi o lou silasila i tusitusiga, e te matuai e malamalama lelei ai i le tagata. A, lea la na fai atu ai lau komeni i le tagata lea na faia le mea lea. Toeitiiti lava ta oe e le Atua ia malepe se i luga o le aualatele. A, tagata lea ua ia faaaogaina lau, a, lau page ma faaleaga mai ai nisi foi o. Fai mai le tala, le isi lava tala lea na fai. Aisea ua sui ai? A, ua alu atu loa la i faamatalaga la lea ua sau i i. Fai mai, aisea ua sui ai? Ua e palaai leaga lea ua sue atu oe ia e le ukaga, le ukaga a, a mea tau fulufulu a, a, ukaga, a, a lea ua fai atu. E leai se ai mamoe pei o le tamaloa lena, le ukaga. Ukaga i, ia ukaga loloto i mea tau fulufulua, a, ioe. Ia e faapea na o le igoa na saogaga le ukaga loloto, a, ukaga tau fulufulua, ua, ua matua e pei o fulufulu o fulu atomuli o le momoli, a, la e taumoe atu lava pe aoga foi lea aua e tapilipili ai le savili. Mea na tau o le ukaga lea e faaaoga, leaga e leai ni, leai ni tagata faavalevalea, a, e fai mai latou polokalame ukaga loloto, ae valea. Faafefea tatou talitonu ia tuaga aumai o le a? Tau faaleaga le Malo. Lea ua talosaga atu ai le Faigamalo, fai le Loia Sili faamolemole, aumai se, a, se i saisai atu ai ia manu ia i totonu o le, a, ua malosi le tau faaleaga. Fai tau faaleaga e palaai. Faalogo lea ua fatalanoa atu ia oe lea le ai mamoe, ou te iloa ua musu foi leaga, leaga ou te iloa e fai si tamaitai. Tamaitai lea leaga lea ua ma fesootai foi ma le susuga i le alii faifeau. Ae ala ona ou taua atu pea le alii lea o le ai mamoe, leaga o le a lau mea na fai? O le a le mea e te alu ai e te alu ua amata ona, a, mea la lea tatou te vale, faasaga mai pea, ua laga faigata e loloto upu ia e te faia i le Palemia. O ai le alii Palemia? O tino ma aano o tagata ia e talanoa atu. O le aafia o lou tuuaia gaoi ma le a, sa ou te tali lelei i luma o le faamasinoga. E te fefe la ma e vavevave tamoe i luga o le ua, ua e tanu. Lea la ou fai atu ai ki oe, e leai se ai mamoe e pei o oe, lou a, vaai ke sau faifeau ae nofo ma ma taulamalama i te O le a la lau tali e fai i luma o le faamasinoga? E pepelo. E pepelo na ua avatu ia te oe le tax o lou toalua. Na ua avatu ia te oe le tax o lou toalua na fai atu ia te oe. Lou le mafaufau. A. Lea la, o oe la le siaka lea e te lafilafi mai tua o fake pages. Pei lava ona ou fai atu, a outou silasila atu i luga i le, a, le taufaaleaga ia e le tamai manu lena, se i tulou lava le atunuu, a, ua aafia ai fua le tamalii, aemaise ai, ia pei lava ona ou fai atu, outou silasila fua Samoa i lou ata lena e tuu mai i lalo, a. A tou toe tepa i tua 2021 e faasolosolo mai lava, o le ata lava lea na aumai e le vaega lea. O le ata lava lena lea na aumai e le vaega lea mai i le amataga, lea latou te aumai e pei ona fai atu, o au e le iloa ta lau profile. Na e tatalo, o ai le tagata e avatu ai ata e faaleaga mai? A o le mea lea na ai, le poloka mai au e le TV One, poloka mai au e le HRPP ia supporter. Ae ou te faafetai ai i au uo, na e latou faitau i le mea lea. A i ai a outou na tou te i ai i totonu o mafutaga ia, faamolemole, send mai ia te au mea ua laga ai, ua ou iloa ananafi o la e alu le tagata i lau page a o la e faaleaga ai tagata o le au lagolago. Sau ai loa ma le tala na fai mai, ua, o le a le mea ua sui ai, ua e, ua e fefe, ua e fefe ina ua, ua avatu le, le, ua sue oe, talofa e. O ai fia suea? Lea ua fai atu ia te oe lea le poo lea. A. Lea ua fai atu, e leai se ai mamoe e pei o oe. E alu e sue au mea, e alu e sue keliki laiti, e ala galuega a le Atua e alu ai. A. Lea ua fai atu, ana faapea o au o oe, aua ne i toe alu ifo i luga. Ua ala, ua e palaai, mea na le palaai o le a, alu tagi, mea la e tau le a, o le tagi vale. Afai o gau tou mai ma se tusi a le HRPP e aumai ia te au, lea ua fai atu ia te outou, ou te avatu uma lava molimau o mea ia, lea e fasi o tagata i le HRPP. Ioe. Tou vaai i le tou tusi lea na aumai i luga o le leoleo, faatonu mai le HRPP. Le a le tusi a Sailele lea na fai i totonu? E tasi lava le avatu i tagata popoto i inei, loia popoto i inei. Lona uiga e loka faatasi ai ma oe ma lau tusi. Na la fai atu ia outou ia, a, oe lea alu i le poo, a, ai mamoe lea, ia lea ua fai atu ia te oe. A e fia suega la le turisi, lea ua fai atu ia te oe. Leitio, ou te iloa Samoa le mea lea ia, ia, outou ua ou silasila i luga. Na le fai lava ma, ia, ma oti mai ia, ia hack mai e le tagata ia, ia, ia YouTube channel. A, ko vaai le, le mea la ua i, matuai kuva e lua. A o lea na te iloa o tagata uma lava ia. Ae fiu e fai, a lea ua fai atu ia outou. E le mafai, le mafai ona tuua ai lou taulogologo ma tau atu ia te outou mea na te, a, na tou taaalo paa ai. A, lea la ua fai atu ia oe la lea, ai mamoe. Lea ua ou toe fai atu ia te oe. Aua le tagivale. Mafaufau po o a lafoga ia na fai i le alii Palemia. Mafaufau i ai. Leaga o le mea na e tau sau ai, ia, e ukia ai maukaliga i galuega. A, lea la ua faamatala atu ai te oe le tala lea, ia, taalo ma le poto. Mea la leaga ai lea, tele o le tala ea, e palamimi ia. Ia na, a, mea na tau o le palamimi. Faatalofa atu ia, ioe, si o tuafafine foi lea mafuta mai ia Fipe, ia Seuala, ia po, ia momoli atu foi alofaaga Fipe, ia i le tofa ia Lalau, Faatiga, ia aemaise foi le nofo alo, malo, a, faafetai tele lava i te oe foi tuafafine mafuta mai, a, ua oo i ai le taufaaleaga. Ioe, na, ua oo le tou taufaaleaga, ae aua la, sole, ae fai, ae fai e nai au uo, sole, a, fai se o le, o le, o le, o le faaleagaga lea o se mau, a, Ia, ua fasi ma ma a ka ku silasila i tau faaleaga na le a le aumaiga e lou matua le au matua le le a a le faatoa tailoa ni ka inu inu a o latou mea ia le le pe o fai atu o tau a ko silasila lelei sa mo tau faaleaga le matua i leaga a la ua tau le ia io nga le a tou silasila atu i ai ia nga a o o upu ma Fai mai le tala a le vaega, o malaia uma nga o le FAST, e fai o le faavalevalea atu, o malaia uma nga o FAST ma le tama'i taifau le mafaufau nga lea o Mau Hunt, lea ua fetu'u e faifeau, ua tatou vaai la i ai Samoa, lea ua amata ga faalia ua uma foi ga fai atu Laauli ma le tou fasi. Maimau se tele maimau le taimi e matua e maimau lava le taimi ia te lau a lea ou te vaai atu lava o tagata o ia le matua au matua paʻu le faia mai a e ala ou talanoa atu i mea ia. O ai a outou ia e fai ma koneta agai i mea ia, ua laga matuai poloka, matuai poloka mai lava au e le, e le, e TV, TV tasi ma le, ma le HRPP. A, a tou tau la i mea faapea, faamolemole, lafo mai, a, leaga e tatau ona ou iloa, leaga e te i au a alu ifo i luga se isi vaalele o le tatou lava vaega fai mai sana tala te au, ona avea la la ma mea ou te le fiafia ai, a, ae faamolemole le tatou, a lafo mai ia tatou mea i o ae Nai ia ia outou na e pei e le iloa lavaga la e tou i totonu o lio na la aua lava ne i faagaga se mea. Ou te faafetai foi ia si au uo na lafoa mai ananafi ma ka na po le mea au vaai atu sole o le matuai sole sa o le turisi a matuai faigata ia pei ona fai atu aua tatou te popole lea toeitiiti lava sasa i le Atua ona tou tagata ia a mo le lalafi mai ma faaaoga mai ia ia ae tou vaai i le Fuimaono o le Talalelei. Na lea foi sau ai luga o lou foi o le ata foi o ai e fiafia nai mea fio ia au ai e fia i vaai outou e e aulelei faaafe atu lava lau panipopo ia outou a faafefea tou faalala mai tou a foliga i manki e pei foliga o le o le kanki a tou te faalala mai i tamaloa a o le tamaloa lea e sunshine a e lea nofo i mea tau o le a Prince Sunshine ia la ka a lea la fai atu ia outou Tou te fiu lava tou te leai ma se isi o tou te fia alu ai vai ala na fai e fafine mea ia a ua fia tāupe ana vaai outou o pea outou e tāupeupe i lalo i le fanua a o pea outou e vaai i lalo i le povi lale ma e le fia upe ai tamaloa i ituaiga mea na mea na lau fai atu ai o le ituaiga big deal la lena lea auoi he talofa Ilaija Talofa lava i le Tuivaiti a ia e moni sau muli e fua a ka te figini a mei meis a e tamaitai lea o Emoni Samuelu se matuai soia se ko te tau luilu'i ma a ma luilu'i lau alii la a o le matuai fiu le vavane o ka mei meis talofa seki a oe uso turisi faafetai lava mei malo lava malo lava Tuiloma Tuiloma le ia tagata tonu la lea lea fai atu ai O le lalelei la lea, tasi la lea tagata o lea e moomoo mai le au meaola ia. A, ia na mulivae a o Tunoma ia outou ma, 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 ma Fonti, ioe. Lea la ua outou o i luga taumafai e taufaaleaga ma tagata, ia lea ua fai atu. A, pau lava na mea tou te moomoo mai ai, na o lou akivae, se i tulou a, na o lau backhand, a, ma lau back ring, ma a o le mea lea tou te mananao ai, o ia sailele e fai ai, a, afia tou taofi oe taofi pea le toeaina. E manaomia tagata taopiupi faapena, o pea outou e taputapuai ma ma outou taopiupi e pei o a. Ia, ae faatalofa atu foi ia, ioe, e malo. Ia, faatalofa atu Fale, aemaise foi latou, T down, malo T. Faatalofa atu ia te oe T i lenei vaega o le tatou polokalame. Ia, o le, a, o le tatou faasoa foi lea i le 18 miliona ma le 500 afe lea ua faamatuu e le tatou faigamalo agai i faiaoga, a, fale, i aoga uma o le Malo. A, ua talisapai e le tatou atunuu faamanuiaga. Le i ai ni mea faapea na tupu muamua. A, leai mai nei mea na tupu muamua. 18 miliona 500 afe faamamulu e le tatou atunuu, faigamalo mo tatou aoga. Tou vaai la ia Samoa le a. E ala ona ou avatu pea nei vaega o le tatou polokalame ma faailoa atu, leaga ua le o moe le fili i le vaega lea ua i ai i le taimi lenei. Matuai le moe lava le fili o lo o taumafai e lepeti, le a taumafai e lepeti vaelele lea le tatou faigamalo, aemaise ai o lea ua oo tagata sa tau faaletonu latou mafaufau e tau faavaavaalua ma le HRPP i taimi taimi lenei, lea ua sao faapea le nofo. Aisea? Ua foi lau vaai la le faatoa galue atu lea, faatoa maua atu lea ni faamanuiaga i mea tutua ma mea lelei aua le atinaeina o aiga. E ala ona ou fiafia tele i le tulai mai o le tatou faigamalo, aemaise lava mea ia, o mea pito sili lava lea ona taua ma faamuamua i ai le a? Faamuamua i ai le mea e ave i ai le faamuamua, o nai tamaiti aoga ma le tatou atunuu, aemaise lava ia alo ma fanau aoga. Lea la ua faamatuu ai nei e le tatou atunuu le tatou faigamalo i lo tatou atunuu i faiaoga ma aoga uma, 18 miliona 500 50,000, oka, 500,000. Lona uiga, tasi lea vaega tatou te iloa ai, leai o lea ua seesee lava le sa o le Atua. E le o popole mai lava tatou Vaega Faaupufai i mea lea e talanoa atu ai auala ia. O lea e migoi lava le tatou, o le isi vaega ua fiafia ai, ua tuli ese Fiame ma le poloketi. Pei lava ona ou fai atu i le isi a tatou polokalame, i le aluga lea na alu ai Fiame agai i o i Hawaii, na i ai lava lou talitonuga e iu na i ai se fesootaiga o Fiame i le fomai faapitoa lea i Fiti. Le a se tou vaai i le ata la e pue mai Fiame i Fiti? E ui lava la ua alu ai e alu i le sailiga o le Pasefika lalelei o le Pasefika. Ae o le mea lea ou te talanoa atu ai ma ou fia ata tele i le mea lea. O auala uma ia ma le puleniga o le mea lea, e alu ifo i oe a, e sau e a, e faaupu le fomai faapitoa lea e sau e fai le taotoga a. Leaga e ui ina lea ua fai mai ua faasa ona tatou toe a, toe talanoaina, ae o lea ou te talanoa atu i auala ia na uia e le loomatua lea. Ke le o toe taua atua le maliuosia ma le tulaga pei ona i ai ua laga, a o le auala. Tou vaai i le vave tele maliu nei sia ae lele i le taeao le loomatua i o alu loa Hawaii a, tau fuafua faapea ia alu ai mafaufauga o tagata Samoa o la e alu le loomatua e matamata i le misa. A le iloa, e tele le peleni na fuafua ia sau le Fiti Initia lea, le Fiti lea, faapea mai, o ia e sao a, lea sa pule lava i lona soifua. O le uiga o lau tala, ou te le o talanoa atu i le tulaga foi lea ua aumai le talanoa latou a, a o lea e talanoa atu i le alu e le loomatua lea na taamilo, a, ona o lea e pei e foliga mai o lea ua i ai le la connect ma le a, ma le fomai faapitoa. Ae ou te faafetai ma ou faafetai o lea ua see lili'a le faigamalo ma avatu loa le faafetai i le loia faafetai ia Mauga President lea ua avatu loia. O le ala foi lena lea ua faasa mai ai ma toe tapu i le taimi lenei na toe faaaogaina ma toe avatu i luga upega tafailagi tulaga o le maliu o le faletua i Asia. I tatou te iloa ai matuai malu puipuia ia ma tagata ia na o atu e fai le faamoemoe lea. Lona uiga, a taunuu mai nei la le mea lea na play leaga lea o le Fiti e toe sau, fai o le taumafai e sii i luga lona totogi, ae ui i auala palapala ina ia pupuni ai le amiotonu. Faasao ai loga ia, ae faafefea le Atua la e silasila? A, faafefea le ala lena lea ou te matuai ou, ou te ofo ai, a, fai o le ofo i o loto lagona. Ma le matauina pea, matauina pea, a o lea tatou i le taamilo, le taamilo ia e alu atu i Hawaii ae e nei foi, a, ia, upu a le atunuu e asa le faiva e le, a, e le asa le masaosao. Aua o tulaga ma mea tutupu, ua leva ona latou faipaaga mai ai o le Fiti, a. O le isi vaega pito sili ona ou ta, a, faafetai ai, o lea ua matau atu le fono faavae a le Anoamaa. Kou vaai Samoa o lea e pepese mai lava tagata ia Lauofo ma le vaega ia, o lea e pepese mai. A o le a tou tou silasila atu i le aso ananafi i le matuai faamaopoopo lelei o Anoamaa. O tagata e alolofa i le itumalo, ua i ai le totonu o le latou fale fono faavae. Ma latou fa, la la e vevesi lava ia Fonotoe ia ma lau vaega ia loto leaga la e fai a latou lapisi. A o lea ua faataoto lelei e le Afioga ia Toomata Nora ma lana Komiti faufauga aua le faamoemoe mo le leleiga o le itumalo. O outou Anoamaa, tou faafofoga i le aumaiga o le feau ma le momoliga mai e Toomata Nora ma lana Komiti. O ai e faamuamua? Faamuamua outou aiga. O le mea lea e sau ai lau ofo lea ua taoto, e ala ona sau, fia sau lau ofo i mea ia, leaga o le tagata faipisinisi e malamalama, e tatau ia Solosolo ma lona toaga ma isi na malamalama i le mea lea ou te talanoa atu ai. O le tamaloa e faipisinisi. O le poloketi lea e fai, e tatau ona i ai se vaega o le poloketi e alu i lalo o le pisinisi a le tamaloa lea. Lea ua tulai mai le tagata e a, e le i tele sana pisinisi. O le a la la mea e fai? Faasoa atu mo outou. Aua o le tele o tupe pisinisi a le tamaloa lea, na mafua ai ona sese le tou palota. Lea la ua tuulima atu le 2 miliona, 2 miliona aemaise foi 160 miliona, 1 miliona ma le 800 afe. Lona uiga, o vaega ia manuia outou. O le matagofie le faasoa a Toomata Nora Nafi, e le i faaituau. Pau lava le tagata na, a, na ave i ai le faamuamua faapea ai a manumalo ma nei, ae sau e pau lana tulaga o lana, ae a? Lea la ua sau e a? E se i si au tausii i luga leaga na faaseseina tagata i le tamaloa lea. Auala uma ia sailele. Ua tou silasila i le mataupu a le tatou tautai ae ananafi. O tou manatua le mataupu o le tautai ae ananafi lea, le maua uma mai o le siki e Dan Campbell le tupe lea na gaoi, tasi la lea tagata na na latou fiafia le tupe lea. Ua vaai le le alofa, tou vaai le matuai leai ma se alofa. A, lea la e momoli atu ai lau faafetai tele i le ia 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 Anoamaa e tusa ai. Faafetai Nora, fai faafofoga mai, ia faamanuia tele le Atua ia i lau taitaiga, aemaise ai foi ia o le tapenaina o lotoifale o aiga, aua e pei o lea e matau atu, o lea e faamamafa lava Nora i le i aiga. Lona uiga, o ai aiga limavaivai i lotoanuu ma a, na la siitia. Pau lava le mea, vaai i tua ae, se i fai lava le pa, tu ai mo tou, sau i le poloketi, aumai ai au pa na minipou se i fai lau, ia, faamamulu o na, o le pei o le mea lena o le a avea ma fiafiaga tele, a, o tatou faigamalo. Ia ae, o si mea lava faafofoga e avatu tasi lava le tatou, a, leaga lea e i ai le ad lea, o le manao toe avatu tasi lava le ad lea, ia o tatou toe, a. Ioe, le Pasefika League, le Pasefika League, e leai lava se tasi faleoloa i tona Melipone e tutusa lana auaunaga ma le tatou Pasefika League. E leai lava se faleoloa e soso atu pe latalata atu ia ina ua tulai mai le Afioga Tupia Fomina John ma le faletua ia Aliki ma le auaunaga. Faamalulu atu, ia na a, ia na outou silafia foi ona ua sese atu le tatou, ia lena, tasi lena vaega o tatou telefoni lea sa tali atu nei faamalulu atu a, ia aua tou te feitai a, ia lena tusa o le vaega tonu lena lea sa naunau i ai le tatou faamoemoe ina ia, ia soalaupule. Aemaise la, lea la ua tatou oo mai loa le, a, ia le vaega foi lea i iva, a, ia lea ua tou, ia na ua i luga foi o upega tafailagi ia le faamoemoe foi o le, o le tulaga e pei ona i ai ia le faamoemoe lea o iva ananafi ma le latou tala. Pei ona avatu le tatou faamoemoe i le aso ananafi puta latou ananafi ma le tuualalo le tatou leitio iva oe lea Tufilauligo ma i latou ia e aafia le mea lea. Vaai se i e gata ai i e o ifo se i pulolou e faatino le le matafaioi tausi na tausi ma soifua ai le Samoa. Le Samoa moni o le a? Toele. Faamagalo. Tasi lava le Atua na te faamagalo. A o auala ia e tapena e le Atua e faatino ai le a? O tatou o i lalo. Uma le loto faamaualuga a lea ua tatou o i lalo. E faafetai la lou loto ma se agaga faafetai ia te au, lea ua maua tala pe afai lea ua toe talia le Afioga ia Magele ia i le afioaga. Ia lea foi ua lea ua aumai le tagata e toatasi pei ona outou silafia o le alii lea o Tofilaulino sa palota i Salelologa. A toe lalaga mai le tulaga o mea ia o faiga palota ma le lola palota, o Lino na palota i Salelologa. A o le leotele lea e leotele i i, o le leotele o le tagata na palota i i. O le leaga lena o le mea. O le matuai leaga o le mea lea ua fai e Lino i le Malo lenei. A toe suegi mai, manatua le tagata lea ua fai atu lea e ua tietie ai lava si tama lea ma lea sa faigaluega i le LTA i Salelologa ma si ona faletua, ona o le afafine o le tagata lea. E matua ma e ogaoga lava mea e mataga e fai ma le fanau a le tagata lea. Ae la ou talanoa atu, leaga o le uo a au le alii lea, a, lea sa faigaluega faatasi ma le tagata lea i LTA i Salelologa. Mafua mai le afine lea o le alii lea. O le mea la lea ai, o le o fua e tuu isu i mea la i o, ae le mafaufau i le lotoifale. Lea la ua tefa i le tauala ma liuliu ala lupe o taeao, o lea la faapea, o le a alu se latou savali. Ioe. Pei ona fai atu saunoaga a le Afioga i le Alii, le Alii Palemia, ua tapunia ia, ia le tou poloketi, ae i ai vaega taua o le saunoaga. a le Afioga i le Palemia, lea na ou avatua lava le polokalame ma tatou faasoa i ai i le saunoaga a le Afioga i le Palemia, lea iva ua le itumalo lea ua leai, ua outou le usitaia ia tuutuuga na fai, ia o laia e fai ma outou talanoa. E faaleaga le upu lena ma le saunoaga a le alii Palemia, o laia se i fai, a o i ina o le faitotoa lena. Ua vaai mai i ai mo le tagata e mamao le tofa, lea ua tuu atu ia outou. Manatua lelei e le i faapea e moku lava moku, leai se saunoaga manino a le Afioga i le Palemia. O ala se e fai po o fea e fai ai. O fea e fai ai? A lea. A lea na faalogo ananafi na faatino le latou faamoemoe. Momoli le faafetai tele ia ia i tupu foi ma ee o le itumalo, aemaise foi ua avea lenei tagata ma nisi o matai leaga pau lea. E i ai isi matai le mafaufau lea na tuu mai a latou a lalau mai ia latou laupapa la a tapuni le fono faavae, faaaoga mai le a kui le amo, tagata uma la ia lea ua i lalo o le Tulafono lea la sa agai atu ai le foi ia le tatou Tulafono e molia. Ae o le mea la ia e tatau pea ona faatino pea le mea lea. Aumai ia ligo e faatuu i luma e soli mai i gutu, savavali mai ai i luga, a, se i iloa ai le oga, le ooga ma le ogaoga o ngā lafoga le mafaufau. Aemaise lava tagata ia. Lea ua latou faia le mea, ua le manuia ai tagata lautele, ae faafetai o lea ua ua liuliu alo le lupe ma se i vaai ane ma se i tepa ifo. Leai, o Samoa moni lava ia e nana e tele lava i pesega ae tua lava i le oo. Lea la ua tatou vaaia le faamoemoe masalo taeao, a i ai se isi vaaiga sili atu mo taeao, a a tatou vaai ai se isi vaega. Lona uiga pei ona ou fai atu, e le po pea se nuu. E ala ona tatou naunau ina ia lelei le foi le tatou faigamalo, ia alu flow pea le ia manuia mo le atunuu. E le o popole matou ia matou. Pau ai o tagata ia e popole atu i i, o le ai mamoe lele ma ma le laugutu mafiafia lele o mea mai fea, ma le ai gagaoi lele o pulou. Ioe. E ala ona popole atu, aua foi le mautinoa la le toe oo atu i Samoa. Pau lava le mea lea e popoleina, pau la le latou mea lea e fai, taufalaga. Lea la ua fai mai nei i i le alii lea o Pulou, ke le faalogo i sana polokalame. Ae ou te vaai atu i isi polokalame mai, o lea ua ua tau sao lava le tagata lea o Pulotu e tatau ona tui le amo i le afioga i le Palemia. Lea la se o tilotilo pe a. Faatalofa atu ia Tala a Pauga. Malo lava Tala Pauga, momoli atu alofaaga ia i lau afioga ia Tala Pauga, faafetai tele mafuta mai, ia aemaise foi Nive le Malu, faafetai tele Nive le Malu, lea malo lava le mafuta mai. Lagi Malofie le Talisau, ia faafetai tele, faafetai, ia ua fataape, a tatou po, a malo lava le mafuta mai, faafetai. A o le mea pito sili lena ona taua i le tagata soifua, o lona iloa lea o lona faasinomaga. Po o fea tatou te leiloloa ai, ia tau tātā i le moleaga. E leai lava se eseesega o le tagata foi lele ua se. A e se i le togavao, o fea se vaega e te manaomia fesoasoani, vaai se mea e te maua se vai, se alavai, ona e alu lava lea, ioe, faapena le mea lea e tupu mai. Lea la ua taoto mai le taimi lenei ia faamoemoe o le afioaga Fiu Pei ona fai atu, o Salelavalu a latou ia, e leai se mea o faaletonu ia Salelavalu ma isi afioaga lea e i ai i i. Leaga e malamalama lelei lava suli o Salelavalu, Laaulialemalietoa, e i ai lo latou fesootaiga taugafa ma ulugafa o Sasina e oo mai i le taimi lenei. Faamatala atu se i se i valaau atu ia Soalo Wilson e faamatala atu, a o lea ou te talanoa atu. Ia tulaga ae faafetai ua tefa le tauala foi a le itumalo. Ia, se i tatou vaavaai taeao, a, po o le a se tulaga o le a tulai mai. O le isi vaega o le tatou polokalame ou te fia faasoa i ai, o le vaega foi lea e na no lelei lava le au tusitala ia Samoa, a, no lelei lava o le Observer o lea ua matuai ban lava ma le tatou faigamalo aemaise le le faaoso i totonu o le. A o le fesili lava ia isi vaega ia, e mafua ona fesili tagata ia i le Afioga i le Palemia, leaga foi o lea e tulei atu e Malieta. A le, na le avatua ananafi i le polokalame ua galo ia te au, a. O lea na toe fesili le tamaitai lea, a, pe o toe maua se avanoa o le Observer po o tumau lava le sa foi lea. O au e ofo i le tagata lea, e mafua ona fai atu, leaga o lea e faaoso atu e le Observer, ma Lauia o Sioeli ia le meaola ia, e avatu le latou latou mataupu lea i o, a o lea na matuai aumai le faaleaga faatoa uma faatoa toto ia mauga. Ae toe break news mai foi i luga o le Observer, le isi foi tala pepelo. E ala la ona ou fai atu i le mea lea, malamalama lelei lava upu sikala faigaelo ia se tulou lava le atunuu. E le tatau ona latou toe fesili i le Afioga i le Palemia. O lea e tuga le isi tuuaiga lea e le i moe le aso pe na o le tasi aso na vaai. Ae toe atu fesili, ua vaai le le mafaufau i mea na ua galo na avatu ananafi. Mo le le mafaufau. O lea ua uma ona faaleaga mai le Afioga i le Tamaitai Loia Sili. A o lea foi ua toe atu ma le fesili, mea na fai atu ai, o lea e momoli atu leaga ia, fesili mai ia Malieta le faigaelo lea le tulou, a, taasolo ma a, le taele lea na tuli i fafo. Ma laulia o si o ka le, o atu le le o atu, ae o atu vaega ia, e momoli atu, ua umi ai fua ma le, ma le o fesili. A, o le manaia la ma le tali manino a le Afioga i le Palemia, se i tou faafofoga, e lelei lava le avatu, ina ia manino ai le tatou atunuu, tali manino le Afioga i le Palemia. Vale Ben, e le i ai se taimi lelei leaga o lea e vaai atu foi, e le o fua se tapu. Mulimuli nei lava o lea faatoa faaee atu le Loia Sili, ae sau le faamatalaga o lea e tapena le Loia Sili e alu i Fiti i le fonotaga ma isi faalapotopotoga. E leai se mea faapena. Ou te le iloa po o fea lea e mama solo atu ai faamatalaga. E le sao. O la lava e fai mai lava le taufaasese ma le faaituau. La ua uma ona faataatia le alafua. Ua uma foi ona fai le faaiuga, ma o le faaiuga lava lena o le a tatou o ai lava faapea. Vale Ben, e le i ai se taimi lelei leaga o lea e vaai atu foi, e le o fua se tapu. Mulimuli nei lava o lea faatoa Ia le la. E le i fua se tapu. A lea o le mea lena lea ua toe avatua le mea lea. Lea faatoa uma nei lava na tau faaleaga mai e le Observer ia i le aso lava lena e tupu ai le faalavelave. Ae toe savalivali atu foi, toe fesili e foliga mai, pei lava ona fai atu, o lea e tulei atu e le au taifau ia ia latou fesili, na o atu lea o le auvale ia, fesili i o, a o lea e le i moea le matautia i le isi tuuaiga lea na tuuai ai le Loia Sili. A. Atonu o le aoga o le a tulai mai o le Loia Sili, a, lea o le a toe tepa ai le tatou atunuu i le tulaga foi lea, a, o le leai o se isi e alo i tua o le ata o le laau. A, masalo o lea ua tulai mai le tatou Loia Sili, pei ona fai atu, o le Loia Sili lea ou te tilotilo atu i ai. Matua leai se avanoa e tuu i se tagata e taalo paaa i le Malo. Lea ua vaai atu i le savaliga lea e savavali ai le tatou faigamalo, ua i ai le faatuatuaga atoa, e oo foi i le atunuu, e oo ia matou i inei. O le matuai tele o le faatuatuaga a le tatou faigamalo lea ua ave ia Mauga Precious John. Silasila i le matautia o mea ia ua aliae mai luga. Lea ua matauina o le a toe fafagu uma lava le tele o a, le tele o mataupu ia sa le lava le molimau. E ave i uma, e oo atu ma le mataupu lea ia Tuau, tatou te toe faasoa i le taeao lenei. E oo ai i mataupu na, e aoga tatou kilipi lea tatou te teuina, o tatou molimau na e avatu i fea? E ave i luma o le Faamasinoga. Lea la ou talanoa atu i Observer, e le toe i ai se avanoa a le Observer e toe, tou vaai i mea a le tatou Malo, o na e liki, o ai lea e liki mai? Lea e liki mai le toalua Rimoni na i totonu o le, totonu o le Ofisa o le Palemia. O le lagomate lena lea i totonu, o le lagomate lena lea i totonu o le, totonu o le Ofisa o le Palemia. A aveese mai le lagomate lena, o i ina foi o le a matua le toe i ai ma nisi tagata e pipii aua leaga e alu alu lava tagata ua leva i tou ina, piipii piipii ai ua na toe mau le limu lena. O le limu la lena o le a sosolo sosolo ai lava i ua na, na oo mai lava i le mea lea e manao i ai. Ae pau lava le mea, ia keep motu lava le ia foi ia le mea lea o le limu lea, aua ne i toe alu sona aa faapea, ia sei mai loa, a aveese le fafine lea, ona manuia lea o le Ofisa o le Palemia. E i ai ma isi loomatutua na pe tau tampoe na te vaai atu ai, o tagata o le matuai kila matasi na tagata le mafaufau, a, na i ai i totonu na, ana, ia malo lava ia Amelia Faamoana, fai mai Amelia Faamoana, na e moomoo tele ia loomatutua. Auoi, ia na, talofa lava ia outou ia mafuta mai, a, malo faafetai, a, ina, lea la ua fai atu ai, Aua nei tou toe faaleo le tou fesili lea i le Afioga i le Palemia. Mafaufau outou i outou fesili, auā le alualu agai i luma. Fesili fesili foi agai a, i le agai a le faigamalo i lea mea ma lea mea. A o le tou fesili ma toe aumai i tua mea tuai. Na le fia oso ia le fia kamoe o le tagata i tou fesili. A, faatalofa atu ia Mowena, talofa lava Mowena ia Tulitoa Sang, malo. Si o tuafafine le mafuta mai Samoa, ia faatalofa atu Mowena, mo le aua ke manatu mai foi i le toeaina lea, o kei a le toeaina. Le talofaga mo oe ma nai lua tasi le tagata e taua tele i Samoa. Leva na ola ma tautua i nei nei atunuu. Malaga atu loa i Samoa, ia matau atu, ia o lo o manuia lava taumafaiga. Pei lava o lau lea tuualalo i nai nisi foi aiga o atu i Samoa, au i Samoa, ana le sau lava si ou uso lea na malaga mai e Amerika, ia penei lava latou i Samoa. Ae pei ona fai atu, outou ia tapena mo le o i Samoa, aua, aua lava ne i outou faataua outou fale ae outou o i Samoa. A, leaga o lau lui lea na fai i Samoa ia ina ia uo ia na o atu i Samoa faatau latou fale i inei. Le isi au uo lea fai lana, sa fai lana faleaiga tele i inei. Ua kei le latou Samoa vaai atu, sole o la faatau fale, aua, aua faatau. Ae ka, o la e mea fai, e sau fai sau vaa fagota ma sau faleoloa ma, a, o fai atu loa i vaai. A e alu e te taamilo i Salafai, alu muamua e taamilo i Salafai, na e sau laia toe taamilo i totonu o Upolu. A, na e silasila i le tele o faleoloa na e tapunipuni. Ona e fesili lea, o ai e ona ia faleoloa? Ia lea ua ou tali atu atu oe, o tatou ia malaga mai fafo, o tatou uma na e ona faleoloa na e i Savaii ma i inei. O faleoloa uma na e tapunipuni, o faleoloa tatou lea mai fafo e a, e fai i inei. Aisea? Leaga foi o le tatou lava lea manatu lea, e tu loa le faleoloa, ia ua manuia le aiga. Aua. Lea o le a faamatala atu ia te oe, leaga o au lea ou te fai atu ia te outou, lea toeitiiti 20 tausaga lea na ou alu i Samoa ou te nofo ai i matou aiga, ma vaai le aiga, tausi meatotino a le aiga. A. O le, o lou nofo i Samoa, e manaomia se mea e a, e fesoasoani. Mea muamua, lea ua fai atu le mea muamua e tatau ona e nofo i Samoa, a, fai sau togalaau aina, vaai se eleele lelei, fai sau togalaau aina. Lava lau, a faapea o lea ua alu atu e te imi i le togalaau aina, lava le togalaau aina lena e te faifaimea ai lava. Le taimi e ola ai le fualaau aina lena, ia le taimi foi lena na matua toatele. Po o le a le mamao o le mauga na e fai ai, e o atu lava taavale, o tagata la e faatau faalofoga lelei, a, pei ona ou fai atu, o lea foi sa fai o maketi i Samoa, lea tou te silafia foi e le toatele o nisi, a. O tagata lea e lala i totonu o maketi ma fai a latou oloa i le maketi, e le o ni tagata fai, e toalaiti lava pe na o le toatolu, a, tagata e fai a latou, pe toafa foi tagata e fai a latou toga laau aina. A o le toatele lea e nonofo ma moe ai, e latou te faatalitali mo mea o kiliva e avatu, ona ifo lea faatau, fai foi lele faatau, ia pe i ai pau, ona aumai lea o le tago latou te faatau. Ae o le taua o le mea lea o lou nofo lava e fai, e o atu uma lava tagata ia. A oo foi la i le taimi e te sau ma se luuga e aumai i le maketi, e omai uma lava tagata ia e ese. Aua leaga foi o la e ola i mea ia lea latou te ola ai. O isi e leai ni taavale latou te o ai. A o le taimi e taunuu mai ai, ia, tasi lena vaega. O lou alu atu fai le faleoloa, a o lau fesili lea, a o o au ia ou te le fia ai se mea, a, ou te le fia ai se mea aua o le lava foi e pisupo ai mea lelei o. O lako Samoa lava sou eleni, lea ua fai atu ia te oe, aua. E 2 masina, 3 masina, ai te le fia ai pisupo a 3, 4, na, ailoga e o se 2 masina. Ai tago lea aumai le pisupo, a. O le pisupo la lea ua e ai, ua tau mai ai i, ua, a, ua pau le isi pasene, a o lau tilotilo atu, na e tele lava mea, a, a o le lua e tago aumai le lole ai, ai, a, ai faapea oe, na e tele lole, tele mea lea, ae galo ia oe, a ua amata ona pau le, le pasene o lau, o lau, o lau, o lau poloketi. O le mea la e tatau ona e fai, a, e, ia la na fai atu ai, fai muamua pe se, pe se to, ia maumauga, a, o le taimi e lelei lau maumauga, a, lelei foi lau togalaau aina. A ai le pisupo i le taimi aua ua $9 ea pe $10 i 12 aunise. A e ai la le tama lena e tasi, mautinoa na ua alu i lalo le pasene. Aua te vaai i le tele o le oloa, a e tago loa la aumai lau, a, le tautalo faatau i le maketi, La ua alu afia, 20 kālā pe 30 kālā e 300. Aumai loa le tupe lena, faatumu ai loa ma le mea lea. A, ua tumu la le mea, lona uiga, o na la e paleni. E umi lava la na alu le faleoloa. A e faamoemoe nei ia alu loa, ia sau loa kiliva, ia mai la sau tolu na, ia mai ku, ia alu loa ai, ai. Aua ne i galo ia te oe. Mea na ala ai ona ola umi Saina. O Saina e manao Saina i le a? I le 1 sene. A o tatou e manao i le a? E manao i le 5 kālā. A o le mea na talanoa atu ai, ia umi ai le alu ma flow lelei lau pisinisi, fai sau togalaau aiga, fai sau papovi, fai muamua, mea muamua na ae e te le i sau e fai se faleoloa. E alu alu lava fai le faatau nei ua ua avatu alu lava leai se tupe. A, lea ou te talanoa atu leaga e i ai nai au uo la ua toe ifo lea mai i inei, a la ua i Niu Sila i le taimi lenei. Lea e faafofoga mai. A, e pei o, pei ona faamatala atu le vaega lea, a e alu e te alu e te nofo i Samoa, aua le faataua fua lou fale la i inei. Ioe. Pei o le mea lena e avatu faataitaiga ia te au aua e i ai lau fale lea sa i inei. Faatau lou fale i inei, lea sa ou toe alu i Samoa. A, ia, e lelei lava la sa ou alu atu e fai au pisinisi, e fai au togalaau aiga, a, ia fai au ata tifaga, au faigaluega Digicel, o tau pue mai na sa ou experience faiga lea aua le ad, faiga o le ad o le movie pena, a. Pei ona fai atu, a e tago e fai se faleoloa, ia e iloa e umi. Ko silasila i faleoloa na tatou omai ala i Samoa i taimi nei, i aso ia. A e toe alu atu la e, oh, na aisea, o le poto ia e flow ina tupe. Pei ona fai atu, na lou ai a le pisipo'i, tau ia tau talo taeao, kava lea mea. A, ae pe alu foi ia i kona kapisi, ia, kava. A le leai la se mea e lagolago ai le mea lea, lona uiga, ia, ou te alofa e le umi ae, a, alu loa, se lafo mai se mea na, lafo mai se mea na, a. O le vaega taua lena mo i latou o lea e faamoemoe e malaga i Samoa. Ia e iloa lelei, faautauta ma, ma le isi vaega aua o lea o le a lata taimi tou te o i Samoa, o tou oso, a. O lou avega le tupe a le tagata. Aua e sau lava le tagata, sole, na sau fea, a. Manatua le taimi na o ai loa matuai very excited ua e oo i Samoa. Oi, ma e talanoa atu lava pei la e talanoa ua leva ona lua masani. Ale ko le la, ko so angafi, a. Poto tele tama ia faapele. O so e matua foi me. Ke ia la e ua fakunga. Alu atu e loa ma le isi $100. Taimi na e vaai lau tupe ma koe mafiafia, ae vaai la $100 pei a ke vaai le $5. Pau lava na le taimi ke vaai maka ia. Uma alu atu lava le la tu nga nga, la ua alu ma le $100 e tatau ona ave i se isi o lou aiga la e fai o fea. Le la mea na i ai le upu le atunuu fai le o tama ia e masani i le motu e masani i le uu. A motu e iloa ola, a uu e iloa ola. O oe la lea e te alu atu ma lau tupe, e alu alu lava si ou faapena, galo ia oe, o na e ua amata ona nifo i lalo si au mea. O lau vaai atu mafiafia mai le tai mea maka, ae galo ia oe, o lou avega e ala ona o ai au, leaga na tupu ia au. O le taimi lea ou te alu atu i Samoa, e oo lava i se $5, a, ou te le avea se tagata. Ioe. Ou te le avea se tagata, leaga ou te iloa, leai o mea o le tau faavalea, a, ae ola foi la i Samoa, e ese foi le manaia o le mea foi lele. O le aoga ma taua, ia e iloa budget lea foi. Lea la ou te sau ai nei mai Samoa ma le ma le atamai lea, a ou ua le $10 i le aso, toeitiiti atoa le 3, 4 aso, toeitiiti taumafai e budget le $10. A, o lau totogi mai le Digicel, 3 tausaga ou faigaluega i le Digicel, lea la ou tau atu o le mea lena e ala ai ona fai ma toe tepa ai na te le fiafia ai, ia ae, ae taua. 200, o i inei i lou totogi sa ou faigaluega uelo i inei, e maua lava lau 2000 ma ona tupu i le vaiaso e tasi, pe a alu la ma le overtime, a. Lako loa i Samoa, lau totogi na Digicel, $216 i le 2 vaiaso. O i ina na tilotilo ai ma ou vaai ai, e tatau la ona lui ai au i le $216 i le 2 vaiaso. Ma le totogi na i inei, na ou onosai lava i o leaga e tele mea na tala atu, a se i ou fia maua isi tele o mea foi lele, a, poto malamalama ma le ala la lena lea ou te faasoa atu ai ia outou, a, e le taitai mafai e lau, a, ua aoga le laitiiti o lata totogi, na ta iloa ai faasoasoa le a, lata, lata tupe. Aua foi la ua ta ola nei i Samoa. Ae manatua o le 89 na ou sau i inei, 83 na ou alu ese ai ma Samoa. A, uma na Pacific. E ala la ou talanoa atu i mea, o le taua foi mo i latou ia, fai aua lava ke, ke, A vaai le tagata faatoa vaai ai. Na sau fea, na sau ananafi, a ua le ave se tupe. O le mea la lea ou te fai atu ai, i le taimi la lena ua leai se, a, ia ua vaai atu i le tupe la e i ai, ua le matuai faigata le soifuaga o Samoa, a, o le taimi lena. Ae ou te fiafia la i ai, na na mafua ai loa ona tupu se manatu ia te au, o le a faaaoga loa au sau i au camera, a, e pue ai au video, pue ai au, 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 au movie, a, na foi tou silasila i luga o le movie. Ia na alu alu foi lava le movie, ua vaai atu na soli ola le au gaoi, a, e na le out lava le movie nei e tala Tutuila, la ua leva ona faatau i Tutuila, a, leaga ua, ua faapena le faiga o le mea. O le mea la sa tatau loa ona ou faia, a, ou tago loa fai, ou sau loa fai le, a, a, pue loa ma mea o maliu ma faaipoipoga. O le tele lava o maliu e pue i TV1, e 10+ afe. Ou te fiafia tele la i ai aua leaga e i ai le ma fesootaiga ma si au uo lea e faigaluega i le TV1, ia, lea ua le o toe faigaluega, lea foi na sau i le palota. O ia la lena, a o atu la tagata faapena i o, ia, ia o le, o le tau lea o le mea lea, e 11 afe le puega o le maliu, ae le puea ai le a foi ia, ia, mo families, a, le tau o le mea, mo, mo leo, e le pue ai leo. Ae na le, na le loto le Aso Sa ma le teuga, ma le tauga e le, e le pue ai ni teuga. Ae 11 afe. Tau lena le, a le a foi a le TV1, latou TV3 faapena la ia pe a le tauaga. E fai la lau tama lea e tagata i te iloa, pau lava le tagata e te alu i ai, alu i le turisi. O le turisi lava lena e pau na le 3000. Ioe, matua fai la maliu a Samoa, e le aumaia isi moa e, e, e tau le, tau le manaomia ni, ia, ni moa aua na aumai lava teu lava i ina, a mai le taeao. Tele lava lau maliu la i Samoa i le taimi lena. Ia, a maua la pue la lau 3000 i le pule aso Lua se maliu, a, toe pue se isi maliu i le aso, aso Faraile e 3000. Toeitiiti e 10,000 la tupe maua i le vaiaso e tasi. A, o lea te taumafai foi e faailoa atu ia te oe le taua mo le, a, a e alu i Samoa, ia e iloa lava ola i Samoa. Ia e toe foi mai lava, o la e tele lava le mea lea i Iotaga. Aua ne i faavaleaga oe tagata leaga e i ai, matua mo tagata ia e faatau le upu lea masani i le motu masani i le, ae alu atu nei i Samoa, sau loa ma le tagata lena faavalea oe, te vaai ai e oga le tagata lea i aso uma ma alu faapena. Le taimi la ua leai sau tupe, na e le toe vaaia lea tagata lea, a ua e vaai atu i le olaga o le tagata lea, na toe foi lava i le olaga na ola ai, tasi le fagu pia, ae oga ai lava. Aisea? Leaga foi ua masani ai. Ua masani lava ia a sau i tele mea, a alu lava, a oo ina leai se mea, ia na tiai loa ita alu nofonofo mai o ma pe tasi lava le fagu e oga ai ma la ua toe foi ua foi masani ai. Mafuaaga le upu na, ioe, o le a, e masani le uu masani le Ia o lea foi ua tatou ua tatou talanoa, ona o lea ua tatou faasoa i mea ia e tutupu i Samoa. A, tasi lena vaega taua. O le isi vaega o le a tatou toe oo i ai se tatou, a, le mea lea ia Rimoni ma, aemaise lava le tulaga lea ia Valasi. Tou silasila lelei ia Valasi ma le tulaga lea ua i ai nei. Ua matua tau faaleaga e Valasi le tamaliiaga a le afioga ia Motupuaa. Lea la ua sau nei Valasi o toe tu mai le HRPP ma lalau mai le HRPP ae le mafaufau i lana tala na fai. A o tu mai le taimi foi lea na tuueloka ai ia ia Rimoni ma Sailele, o le a le tala na fai e le tagata i le taimi lena? A na leai le mea lea, ua loka oulua, loka oe Leala i le tulou lea, lea la ua toe avatua se i tou silasila mo le tagata e ola, ola faafugafuga, a, pei ona i ai Valasi. Na ou iloa lelei. Iloa lelei ma ou nofo ma au, o le a tele faitioga ma tele tala ma upu. O le agaga o Valasi lava ia, o le toe foi mai i le HRPP, leaga ua ou talitonu ma ou sailiili. Nick Minute. Harmony Agreement. O le feagaiga lea, lea e lagalaga e le sui usufono, e le i oo mai lona malosi i le Palemene. A le aoga o le… Sa aoga le Harmony Agreement. la e i totonu o le faaiuga, a na leai le Harmony Agreement, e falepuipui Tuilaepa ma Leala. La e i totonu. O le ala lea o lou fai atu, o le mea lena. A na leai le Harmony Agreement, faapenei o la e i Tanumalala Lealailepule. La e sipela mai e le faaiuga. E manatu foi. La e i totonu o le faaiuga, a na leai le Harmony Agreement, e falepuipui Tuilaepa ma Leala. La e i totonu. O le ala lea o lou fai atu, o le mea lena. A na leai le Harmony Agreement, faapenei o la e i Tanumalala Lealailepule. La e sipela mai e le faaiuga. Tou faafofoga la i ai. A. Le ala na ou toe avatua i luga le mea lea, leaga e matautia ma ogaoga. A. Lea ua sau nei tau faaleaga mai ma lalau mai ia le afioaga o Lemoa ma le Isumu Lemoa le afioaga a lea e ala alu nei i le palota. Lea e mafaufau i tala a o le Lulu ma le Kuamoa. Ese le matua matautia. A. Ae a tou silasila i le taimi lena, lea na manao e loka, o tatou lava ia na manao e loka le laau a loka ia le ia Limoni ma a lea ua tou faafofoga atu i ai. O lana tala lea na fai e manao e a ia a le mai a na leai le Harmony Agreement ua leva na lai taumalala oe Limoni ma lea la ua toe sau nei ua a uma na tetee i o a lea ua sau nei ia lea foi ua sau e tetee atu i tou vaai i ai. O le a lea ituaiga tagata faapea? Mea lea tau o le a, o le alu faaloulemagā, o le mea, o le tagata e alu a alualu solo, e leai ma se limu e a, e pipii. Lea la ua outou silasila i le, a, uma ona fai lana tala muamua i i, a, uma ona faaleaga ia tamaliiaga o le afioga i le, ia Motupuaa. E tapena le a, ua lalau o le sumu fai le tilotilo po o fea le tua e Ua le mea lena lea e fai atu ai ke faapea po o le a tau faleaga. O saunoaga a Valasi faapea, o la e tilotilo le sumu, a, po o fea le tua e alu pe oso i le kule, o ai la e faatau ai? O Tupua. A o le a se tou faafofoga atu i le tala lea na aumai nei, a, e le tagata lea o Valasi. O le a se tou faafofoga atu i le tala a Valasi? A. A na leai le ano le Harmony Agreement, penei na te i o le falepuipui oe Tanumalala oe Sailele ma Limoni. Fea la o i ai ia upu? O ai la le tagata e toe talitonu i le mea lea? O ai le tagata e toe fia talitonu i le mea lea? A o upu foi e galalafa. E tasi lea mea ua ou maitau, ua ou maitau i le Maota ma sui usufono uma, se i tulou afioga i sui usufono, ua le tusa le matua ma upu e tautala ai. Moni lava. Ua le tusa le matua o le soifua ma le tofa ma le faautaga ua aumai lava le tofa, ia e pei ua foliga mai e Ua le iloa e le tagata itiiti tagata matua. Le faavaega o Samoa. Ia fesili mulimai, ia muamai. Mai. Malie. E pei foi o lau faalogologo i upu ma felafoaiga ma tala, ia ua pei ua avea tofi. Ua le iloa ai le avafatafata ma le Samoa ma lana tu ma lana aga. O le mea moni Taulelea, i lau tali lea, tele le suiga ma le eseesega, pei ona e faafesili. Afai foi o lau matau Ia, tou vaai o faufauga uma lava nei mea. O le talanoa mai foi a Valasi i lea mea, ia faatusaga ia, pei ona ou fai atu, o le faatusa lea e faatusa e Sailele le tatou Vaega Faaupufai, e, o lana vaai e vaivai, a, ia le Kapeneta aemaise lava le Faigamalo o le Faatuatua i le Atua. O lea e matau atu le atunuu, le agai i luma o le tatou Faigamalo, a o le mea lea e vaai, lea foi la e sau nei le tagata lea, e le mafai lava ona, ona aveeseina le gagana lea e gagana ai le HRPP. Vaai maualalo. Ua vaai ai le faafefea ona sau lana ia tamai lauga e fetaui ma tama matutua ia ua ua agai atu i totonu. Mai le paeaiga foi lea na se i mavae atu nei, a lauga mai tagata ia, e le, lea foi na sau nei, fiu e tausososa ana auala ia Masinamu, ia Masigalupe. O le, o le, o le tiga le loto, lea ua, ua pua'i mai ai le gutu, tulou. O le gagana foi lena lea e gagana ai le vaega lea o le HRPP. O le gagana a le HRPP ina ia aua lava ne i se isi i luga atu pe lalo mai lo sailele ma i latou. A pei ona ou fai atu muamua ma avatu pea, o le vaega lea a le HRPP latou te faatauaina tagata e tele tupe ma le tagata poto. Poto lea, poto leaga. A o le vaega lea Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, latou te faatauaina tagata 18 miliona 500 afe na ua faamamulu atu. O i ina e atili malamalama ai le atunuu. Ea. Malamalama le atunuu i le tulaga foi lele faatauaina, faatauaina o tagata. A, faatauaina o tagata. Le isi la lea vaega ina ia tulimatai pea, a, ona o le vaega lea e le mafai ona aveesea ma tatou, a, Samoa. Tatou toe tepa tasi ai i tua. Ia, ona o lea pei ona fai atu, lea ua tulai mai le tatou Loia Sili, lea ua saua i lau faalogo, la a toe lalaga uma i luga le case nei a Tuuau ma isi case lea ua aumai nei e le tatou Loia Sili. O se fiafiaga tele lena i lou loto, ona o lea ua maua le tala mai foi se tasi foi o le, ia, sa uo, a, o mataupu uma ia, la a toe avatu uma ai ia ai, ia i latou ia o faamavae ma le Matagaluega o Leoleo. E i ai le aso na faapea mai ai oe Limogi, ia Limogi, na la o ia Logo, ma talanoa ia Logo. Lea ua faafesootai mai ia si vaega lea i Samoa e tatau ona ou toe faafesootai atu ia tuafafine ia o Samuelu Tuna Samuelu lea i inei. Ona lea ua matua matagofie le latou faasoa ona o lea sa tuuaileagaina. Lea la ua maua le tala i se taimi ou te alu e faafeiloai ai ma toe aumai sa matou faasoa i le mea lea ua aumai ona o lea ua molimauina nei tasi lava le Samuelu lea sa aafia, na o Samuelu lea i totonu i o. Manatua foi Samoa o le tala limogi na o ma lona toalua ia ai, ia Logo. Fai mai Logo, tasi lea mea lea, lea talanoa mai ai foi le tatou Loia Sili i le mataupu lea. O upu a Logo, e leai lava se mea o e aafia ai oe i mea ia e aumai. Na o le fafine lea na sau mai lau fale. Vaega taua na, la ou toe avatua ina ia toe tuna, aua o vaega ia lea e manaomia e le tatou Loia Sili, le tatou kesi lea la taua nei. E uma le aso 20, ia tatou tapena loa ma le kesi lea. Leaga lea ua maua tala e sosoo lava le kesi lea ma le hit and run. Ko nga foliga o le matou talanoaga, matou ma o ma lou toalua masini nei. I le Komisiga o Leoleo. O Vili e fia manao feiloai, e so avanoa mai lea o le Komisiga, fia mai mai ka ka le valu, afa o le valu tatou talanoa. Masina ke nei e. O o la o la o la ma talanoa le lea matou feiloaiga mai le Komisiga ku ai. Afai ua e silafia o lea e e aafia lou igoa ma lamu le fai suesuega, o e fai suesuega. Ae afai ua e silafia o lea e mama, lamu le fai faasalalauga e aveese lou igoa mei. Maoni lelei. Ia, o le saunoaga a le Komisiga, lea la, o mea ia mai nei, mea fou ia mai nei, e le o taua lava lou suafa. Lea manu, pau o le mea lea lea vevesi ai nei, o lea ua sau le fafine, e le fafine lea na sau ia matou, faapea mai, o lona toalua, na maliu ai si tamaitiiti, si tama lea. Manaia. Ah, o lona toalua. Ia, o lea la, o le mea lea e kulikuli leoleo, e o e sue le taavale. Ia, ua fai mai le fafine, ua, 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 ua oti le alii lea i lona toalua, a, a la, ua mavae koe ma lana fanau ma ia. Nga tonu a. A, i lenei mea. A, o, o, o saunoaga lea a le Komisiga o Leoleo. Ia ma, po nga. O tou faafofoga la i ai. Ua tape uma e se a mea ia mai. O le leitio a le ulugalii lele. A tou e sue i luga e le o toe maua. Ua le o toe maua uma faamaumauga le latou faasoa lea. Na la ua manino auofala fai mai ia, fai mai le Komesina, o mea ia aumai ia, leai ma se mea o e aafia ai. O le, o le fafine lea na sau, lea ua tau atu, tina lea ia Lisa. O le sau a Lisa lea na alu atu ai, na alu atu e ave lana tagi e faatatau i le aualii lea, lea ua tau ai lona igoa. Ae sau le tala fai mai ia, ia lea sau fai mai mamai lau fanau, o lona toalua lea na maliu ai ia. Ua vaai le ta, e ala ona ou faatauaina le mea lea, leaga lea ua ou toe lalaga atu i luga. Lea la a, o tatou molimau ia leaga lea ua matuai faamaonia mai ia, o lea, ua la le tala lea na fai mai nei. Na ou vili atu i le Komesina fai atu, ke manaomia o le faatonuga malosi o tagata e foliga mai o lea e i ai i totonu i lona vai i mea. Tasi lena vaega o le tatou molimau e le mafai ona toe aveesea. E oo mai i le taimi lenei Samoa, ua vaai le fia poto ma le, ma le fia atamai. Lea ua omai nei ma talanoa mai o ai lea la, o ai le, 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 le Fofoga Fetalai, o lako tama o Loau. Le uiga o le tala, mo le tagata fou malo. Lea ua uma ona saunoa ma tau e Valasi ai le i totonu o le Palemene, ua laki le Harmony Agreement. Ae ana leai le Harmony Agreement, penei lea e taumalala oe Limoni ma Sainesi. A o le a le mea lea e fai? Lea ua uma nei fai le mea lea o le a? Tofi faamalosi le a? Le Fofoga Fetalai. Aua ne i galo Samoa le kilipi lea ia keu pea i tatou Faatoa fai le tausaga fou. A. Afai la e sao atu Laauli a, i le mataupu lea ia Sam, ia la e faatalitali mai le isi faatalitali mai le isi mataupu ia February. A. Ma ou te talitonu foi la i le matou mataupu, e le sao ai Laauli. E le sao la Laauli i le matou mataupu a Pulotu ma le Faafofogaaga a Samoa, ona o la e i ai le video clips. A, la e i ai le video clip. Na manino mai lava le tala, le upu a Laauli i lona fofoga, a, ma faapea mai ai, o lea ou te vaai atu, o lea e togi tupe, a, o lea e togi tupe le tama lea o Molioo ma ta'u lou igoa, a, lea i Ausetalia, ia leoleo ia e toalua, a, ia na tuuaiga ia na fai i luga o lana polokalame, pe faalua pe faatolu na fai ana tuuaiga. Ia e le iloa la pe faapefea ona defend lana, a, aua la e manino lava lana tala e le o i ai se, a. Pei o le tulaga lea Pulotu aua o lea e faatalitali le matou mataupu. O le matou mataupu la, ou te molimau ai. E mautinoa lava o au le isi molimau e molimau ai i le matou mataupu lea ma nai leoleo ia e toalua. A, a o le tulaga lava ia i le a foi, i le case lea e fai i le taimi lenei e leai sou aafiaga o i ai. A. Samoa, o le vaega taua lea ia teu fatu i o tatou loto ma tatou agaga. Lea, a na tou vaai atu i igoa Molioo Andrew Mowat na le a. Le a saunoaga a Laauli i le aso lea? A foi le fai atu, lea la a matuai maua taitai ai i i le poo lea. Ua latou uma ia lalafi mai nei fake pages lea, na o ia foi lea ke po ia lea na nofo ma fai le tusi lea faaleaga ai mau ae alu luga o lou page. A, faafofoga lelei, faalogo, faafofoga lelei i le mea lea. A, leai se mea e alo ai le Laauli a le Malietoa, leai se vaega e alo ai, lea ua matuai molimauina i lana tusi, i lana, lana saunoa mai, a, o lea ou te lafo atu ai, ioe, na o le tagata faatoa fanau nei 5 minute, na te le malamalama i le mea na te fai mai. O le a saunoaga a Laauli na fai? Na ou vaai i luga o upega tafailagi, tagata lea na te lafoa mai, a, na ua avatu. Ke le vai i au tusitusiga na e avatu o oe na e tago seina atu tupe ia ai, ia Sapani ma, ia Tupai Sapani ma le alii lea o Tevaga. La mea na alo i Tevaga susunu pepa molimau. E toe maua uma mea ia. Po o le a lo tou falafiga o le mea lea, e toe maua uma mea ia. E leai se vaega e tuua i le e tatou faigamalo ia outou lea. Lea ua oo ai i mea foi e toe faafofoga laitiiti mai le vaega lea i le i faamasinoga foi lea, toe faafofoga lelei mai le faamasinoga foi lea lea sa tatou i ai ma ia se i avatu e mataupu lea ina ia manino toe faalauaitele atu ai le tatou polokalame. Ua ave le lapataiga a le tamaitai faamasino agai i le Susuga Tupai Sapani Leleimalefaga ia molimau sao e tusa ma le faatinoga o lana suesuega e aunoa ma lona fatuina o ni faamatalaga e tali mai ai fesili a le tamaitai loia. Na taofia le suesueina o le molimau lona lua a le itu a leoleo mo sina taimi itiiti ae lapatai e le Afioga Talasa Saaga Atoa le molimau ia talanoa sao i lana pitolaau sa faatino i suesuega e aunoa mo lona faaaogaina o fesili a le tamaitai loia e fatu mai ai faamatalaga e tali mai ai. O le aso lua ai lenei o aso talu ona kolosi pe suesueina e le tamaitai o loia o Catherine le molimau a Tupai Sapani Leleimalefaga sa ia taitaia suesuega i le maliu ai o Tuau ma le Tino. I taualumaga la o le faamasinoga i le aso Faraile, na fesiligia ai e Catherine o lo o tulai mo Sam Masivai Tupai, o lea e te faapea mai sa outou o ma Sam Masivai i lena po na tulai mai le faalavelave. Ae silasila ifo i tala tusia a leoleo e toatolu lea na e fai mai sa outou malaga faatasi e faatino suesuega, e le o i ai se vaega o taua mai ai e leoleo sa outou malaga faatasi i le taavale e tasi ma Sam Masivai. Tali Tupai, ua lape le faatinoga pe ua faatamala foi leoleo i le tuuina i totonu o la latou faamatalaga sa matou o faatasi ma Samuelu Masivai. Na toe tuliloa e Catherine, ua faigata ona talitonuina lau faamatalaga Tupai. O le aso lea e faamauina i luga o suesuega a leoleo ua feteenai ma le mau lea e te aumai. Ma ua foliga mai sa outou malaga ma Sam ma Siva i lena po, na tupu ai le faalavelave ae le i fesiligia pe faatalanoaina e leoleo. Ae faatoa faatalanoa leoleo, leoleo Samuelu ma Sivai i le tuanai ai o aso e fa talu ona uma le faalavelave. Pei ona faamauina i luga o tala tusia a leoleo sa faatinoina le suesuega. Tali Tupai, ua faatamala leoleo i le faamauina o aso na faatino ai le suesuega. Na toe fesili e Catherine, Fai mai molimau a Sam sa la o ma Lealailepule Rimoni Aiafi i le faletupe, ona tala mai ai lea i tua o le tupe e 5000 tala faatasi ma le tupe sa i le taga a Lealailepule lea na ia aumai ia te ia. E sao pe sa i ai se tala faapea a Sam i lana molimau? Tali Tupai, E sao, o le molimau lena a Samuelu. Toe tuliloa e Catherine, na outou aumaia se faamaoniga po se statement mai le faletupe e faamautinoa ai sa tala i Lealailepule se tupe mai lana teugatupe i lea aso. Tali Tupai, Leai matou te le i aumaia se statement mai le faletupe. Ua faatamala foi leoleo. Na faaopoopo le tamaitai loia ma faapea atu, E faafefea ona tupu lea tulaga i le faatamala o leoleo a o oe lea i lalo o le taitaiga o le faatinoga o suesuega, a o lea sa e molimau i le amataga, ua lava lou silafia i le faatinoga o suesuega? Tali Tupai, Ua lape lava le faatinoga e leoleo o le latou galuega. Fesili Catherine, 3 vaiaso sa faatino ai suesuega a leoleo ma faaopoopo ai le isi vaiaso e tasi. O le molimau lea a le Komesina, a o lea e te fai mai ua faatamala leoleo. Tali Tupai, O le finagalo lava lena o le Komesina, ae ou te teena le tulaga lena. E toe faaopoopo le isi vaiaso ma vaiaso e 3 sa faatino ai suesuega. Toe fesili le leoleo i le tamaitai loia o Catherine, O oe lea e saini mai pepa sa faia moliaga e 73 e faasaga ia ia Samuelu? Tali Tupai, Sao lelei. O le fautuaga ia faavae i luga sa faavae i luga o suesuega lea na faatino ai moliaga e 73. Fesili le tamaitai loia o Catherine, O oe na fautuaina le Komesina i moliaga nei e 73? Tali Tupai, Leai, e le aiā mai le Komesina i le vaega lea. O moliaga na maea loa ona ou fautuaina na faia moliaga ona ave lea i le loia a leoleo mo sana foi silasila. Na toe fesili Catherine, Na maea loa suesuega sii loa lou tulaga ma lou totogi? Tali Tupai, Sao sa sii lou tulaga i le taimi lea, ae ua leva ona tatau ona sii lou tulaga e avea au ma Komesina. Fesili Catherine, Sa e silafia na aooga faatasi le Komesina o Leoleo ma Lealailepule? Tali Tupai, Sao, sa ou iloaina, sa aooga faatasi i le Kolisi o Samoa ae ou te le iloa le tausaga. Fesili mulimuli le tamaitai o Catherine, O fea o i ai le telefoni lea na taua e Samuelu na ia pueina ai ata ma faamaumauga o le faalavelave na tupu? Tali Tupai, Na ave ia Ieremia Sua, peitai ane, e le i toe foi mai le telefoni. Na faamuta ai i taualumaga a le Faamasinoga seia aulia le aso Lua o le vaiaso fou o le a toe faaauauina ai ona kolosi ia fesili a le tamaitai loia o Catherine faapea le fesiligia e le Ioe, ua outou silasila i ai, a, matautia le mea lea, o le ala lea ua ou toe avatua mea ia, ia toe teu fatu i o tatou loto le matautia o le mea ia na fai e le Vaai lea ua toe ioe uma i ai. O le a la le mea lea e taavivili ai solo le gutu o le alii o mai fea lele toe nofo lana fanau mataga fai mai e loka Laauli o le Malietoa i le Aso Lua. Ua vaai i ai. La e faafefea ona tou faia na tala, ke ae tou mata i le kilipi lea ma le faagasologa, vaai lea toe tau lava e latou latou. Lea ua fai mai, a mai fea, afai o e faalogologo mai ma outou le pulotu, afai o outou faafofoga mai, ke tulou lava, ke ke ae tou fela i le polokalame lea. O i e lava le molimau lea a le Faamasinoga e iloa ai le a, le taloka o lau alii ia na i le Faamasinoga lea. Lava le molimau lea, o le a le tala leoleo, aua e te sau i le kesi ia oe lea Sapani, aua e te sau fua oe e faaali mai e lagolago le manatu o le o le o le Komesina o Leoleo. Fai lava le mea na e te loto e fai mai, a ua faaletonu foi le vaega lena, ua faaletonu. Fea la tatou te iloa ai le faaiuga kalasa lea e tau tau aumai? O le a la se mea o le a tatou iloa ai le faaiuga lea e tau aumai e kalasa o lea ua lava le faaiuga, ua lava le faamasinoga lea e tau atu ai a Samoa le le faamaoni o le Komesina o Leoleo lea na i ai ma le aualii ia. O le a faafefea la ona sau oe Mauaki e fai mai o le faamasinoga lea o le a sauni ai nei, o le a le, a, o le a e te le la afaina ai Laaulialemalietoa. Vaai i au tama ia lea e utia i i. Lava le faamasinoga lea e faailoa atu ai a Samoa le mea moni ma le faamaoni o le tatou faamasinoga lea e manuia le tatou faamoemoe i le aso 20. Ou te le iloa pe aisea mea na le tago ai ia Kalasa e lau le iuga o le aso Lua. Ae toe tilotilo i le kilipi lea, o le kilipi atoa lea o le faamasinoga ua lava ma totoe molimau ia e tau atu ai a Samoa le faamaoni o le alii Palemia. Aemaise le le faamaoni o tagata. Ua tou vaai ai i le saunoaga a le alii Palemia a, i isi kilipi. E sau maoli e fai atu ia le saunoaga a le alii Palemia. Alu e tau sao le mea lena e na iloa. A na o sailele, alu e mimilo le mea, alu e mimilo. Te faafetai ma to lou pulou a i le afioga i le alii Palemia. Leaga o le toala faaautama lea i sa aiga sa Tupuā ma le aiga sa Malietoa. O le tagata e tau tupu lona gafa, e vaai ma manatu i lona aiga, vagana tagata e le tau tupu ni o latou aiga, o la loa le papuaa le latou faaiuga, e aumai foi o latou faaiuga e magogi leaga i le atunuu. A tou silasila atu mo tagata e le au sona gafa i aiga tau tupu, so se aiga tau tupu o Samoa, e toa le tai ma fifilemu, tepa ae ma tepa ifo, silasila i le lagi, e aumai le tali. Mea na sa fai e Laaulialemalietoa. Mea lea sa tapenaina e Laaulialemalietoa, sauaina lona tagata soifua, e oo i ona matuaa, e oo lava i nai alo ma si ona faletua ma aiga o lona faletua, lalau lea, lalau lea. O le a se tou silasila i mea ia sa i ai? Matua matautia. Ah. O le a la le tali a le Atua? A lea ua tali faaaliali le Atua ia Samoa. Manuia le faigamalo. Ae pei ona fai atu, tou vaai ai i le mea matautia, a, le mea matautia sau le, le feau ma tau momoli mai. Ae lava lava le case lea tatou te iloa ai. Fai atu ia ia case ia ia Tupai, Tupai. A, o fea le, le telefoni? O le telefoni lea na alu ma le alii o Ieremia, tau sao mai ia. A o mea ia na fai, a talanoa mai nei Limoni, e leai se faga, e leai ma se faga, e leai foi se telefoni. A lea sa tatou malamalama uma mai lava i le fia nei tausaga o tau saili e i ai le telefoni. Le a le tala laulili na fai? E leai se telefoni na ia Samuelu. E i ai telefoni faagale. A le a le tala kesia fai ia ia o ai lea na i ai le telefoni? Fai mai loa ma Tupai, o la ia Ieremia le telefoni. Le a la mea ua tou le toe update mai lena mea? Ua leai se mea. O le a faafefea la ona tou, o tou ia le laugutu mafiafia lea le amio ia ia Kule o mai fea, a. Le sau e faamaopoopo le fanau lea le faafagau solo a, i ona ia lava gaau tulou, ae le sau e faamaopoopo. Ae faamaga solo le gutu ma tautala le mafaufau le alii Palemia. Ia la fai atu ia a. Vaai foia e te iloa ai le faaiuga na e te taumafai e fai. O le faaiuga na e te taumafai e fai, a, lau fai, lea foi ua aumai i luga o, e oo i le vaiaso lea. Fea ea au mea ia na e pepelo mai ai, o le aso Lua e la tau mai ai, e amene le Atua. O fea i ai le, a, mea na ou fai atu ia outou ia, outou ia le ai mamoe lale ma, ma le aiga gaoi lea le pulotu ma le, ma le fai mea mataga lea le fanau le alii o mai fea. Vaai po o fea le Atua na e tou tapuai ai. O pea tapuai ia Paala, le Atua Paala. Taoto pea le faigamalo ma matou o lo o matou tapuai ai. Fea la i le, fea la i le Atua Paala? Le a le tala la a fai mai fea? A o te mene, o te mene le Atua le aso a loka ai, o te mene. Fea la o i ai, fea koe a? O pea outou. E le taitai faamuina le tou taulaga, leaga e tele le mataga na te fai ma outou. A, ia ou te manatu Samoa, tasi lea vaega o le tatou polokalame, ona o lea foi ua ta le taimi e tatau ai ona ou, a, le ala lena na ou taumafai e kopi atu ai nai vaega ia. Ae momoli atu lau faamalo ia outou sau Emoni Samuelu, a, ia le mafuta mai, ia faafetai tele lava, ia aemaise foi ia Faleaoga Kalolo, talofa Faleaoga Kalolo, ia malo lava fale sega falava, ia ma outou uma, ia momoli atu lau faafetai ma lau faamalo, a, manuia tele le weekend, a, ia tatou toe feiloai foi i lena vaiaso, ia a se i vaai atu nisi tatou uo ma nisi latou ata manaia, ia ona avatu le lua. Faatalofa atu foi ia ia Amelia Faamoana, faafetai tele Sili Alesana, faatalofa atu Sili Alesana e mafuta mai luga o Upega Tafailagi, Malia a Tinai Pota, talofa lava Malo Tinai Pota, ia Situfine ma Amerika. Mo le atu alofaaga mo oe i lenei vaega o le tatou polokalame. Alofa atu foi i si o outou aiga ma nai lua alo, Malia, malo lava, faafetai tele lava Malia Pota, Amelia Faamoana, talofa lava, ia malo. T Down, malo lava, faafetai tele mafuta mai Falevalu, ia Natapu, ia faafetai lava mo faamanuiaga. Ia nei taimi tatou toe fetai. Faatalofa atu foi ia si o tama le mafuta mai Amerika, galo foi ananafi solo alofaaga i ou toeaiina, ia Manuleleua Sauea, ia ma nai alo foi nei o tuafafine ma le uso o lo mafuta, manuia atu le Atua, aemaise foi nei tina matutua, tama matutua, le afioga foi ia Fenuti, po o le afioga foi ia Numia Malii Feagaiga, ia, ma le faletua, talofa lava, aemaise foi ia le afioga ia Moananu Maluelue, ia ma le faletua, ia malo faafetai le soifua manuia. Ia Falefata Kepu ma nai uso, ia malo, aemaise foi ia le afioga ia Lio Pasolo Faavevela, ia malo, ia aemaise foi ia Toalepai Lily of the Valley, faafetai tele mafuta mai, ia Lelei Keli ma le faletua ia Sifo, talofa lava Talopepa, momoli atu alofaaga aemaise foi ia si ou tina ia Fuga Kolia Faleaso, ia si ou tina foi Melipone, Eseta Foteivale, Lite Teevale, ia Satelite Ioapo, momoli atu alofaaga mo outou Mauluulu, Sauleola Mauluulu, malo faafetai, ia aemaise foi ia Lucia Pouoa ma i latou uma lava o mafuta mai, momoli atu nai ou alofaaga. E ala ona ta le pese lea e faaoo mai le tatou tatou polokalame, ona o le pese a lea ou te usua a, leaga a ou tago e ta atu se isi pese, ia lona uiga, ia e play mai le isi tagata ia tatou i polokalame. A ou tago lava e ta atu. Ae manaia foi pe a e faafofoga i upu o le pese. Na mafua ona ou fatuina le pese lea e ta atu nei, na faatatau mo le tagata lotu foi lele a, a tagata lolotu la e a, ta te alu atu e te fia alu i lotu a, ia a o foliga o tagata, o tagata e e galulue faatasi ma faifeau ma a, ia ma a lalaga mai nei, e a o le sifi o taufaleaga a, le ala lena na ou faapea atu ai, te iloa outou na sili mai se a polo lakapi, alu e taaalo ai ma le Satani i le pouliuli. Ioe, le ala na ou fatua ai le pese lena, ia ou te iloa foi i le aafia ai le tatou polokalame. Faatalofa atu ia te outou uma lava ma ou faa say goodbye, manuia lava le weekend, tofa soifua Samoa. Yesu la uo na fia mafuta I taimi e mafatia ai au lau au au Tele tala a tangata faaleaga Matusitusi lima Yesu i lou nei tagata. Yesu la uo na fia mafuta I taimi e mafatia ai au lau au au Tele tala a tangata faaleaga Matusitusi lima Yesu i lou nei tagata. Yesu le talipupuni o ugala o O oe o le lavea iga i lau nei ola. Tapenapena Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pe leai se toe feainai. E faapea lava ita o le faaleagaga. le taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. Afuta faatasi sa tali ma ua faufautua. E faapea lava ita o le faaleagaga. E ai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. Afuta faatasi sa tali ma ua faufautua. Iesu le talepupuni o umala o O oe o le laveaiga i lagi ola. Tapenapena i Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pele ai se toe feainai. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu malue. Sili ai loa ona whatau, sau polola kapi. Te lua taala i Satani i le pouliuli. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu malue. Sili ai loa ona whatau, sau polola kapi. Te lua taala i Satani i le pouliuli. Iesu le talepupuni o umala o O oe o le laveaiga i lagi ola. Tapenapena i Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pele ai se toe feainai. Iesu le talepupuni.